Moinu hi hinkhoa kichenpi dia angailut mong mong ahi nai ti natahsan a, ahettoh a napanpeh hinam? Tuhin sopi agolnu Hohoi hin dongin katin, sopi Hohoi, nagolnu Moinu hin gollhang Joseph Thangtinlen hi hinkhoa ding monga angailutna ahin jot ahi nai ti natahsan a, ahettoh a napanpeh hinam? Henge. Kipa ume. Ahettoh teni a konin jong anopna lhon ingaina tauvin. Chutoh kilhon a chun tunia mipi hung kikhom jousen jong inopnau vetsahna dingin ikhut jen lang chen ana tung leu hen kipa um inte. Kipa ume, tuhin aban in ajom utin, mounu le moupa hi thudoh kahin nei ding ahin, amasapen in moupa kahin doh ding ahi. Ijeh inem tia nanop lou ahile kanom poi nanti ding, nanop ma ahile henge nanti ding ahi. Ahile Joseph Thangtinlen, Genesis a Adam in Evi chu kagu kachanga, kaphe kavova kona kiladoh ahi ati banga, Moinu hi naphe navova mong monga nagel a nakichenpi got hinam? Henge. Kipa ume. Ahile Joseph Thangtinlen, naphe navova banga nagel naji Moinu hi ahinkhoa lhahsamna ahin neile, kei mopohna ahi ti nanop hinam? Henge, kanom e. Achaina dingin kahin doh kit ding ahi. Gollhang Joseph Thangtinlen, Ephesi bung 5 chang 25na a Paul in, Christan houbung angailutna amatah a kipumpeh banga, pasal hon ajiteu angailut diu ti asei banga, Moinu hi nangailutna ama dia nakipumpeh jing ding hinam? Henge. Kipa ume. Moupa a konin anopna ahin seidoh tan, tuhin mounu kahin doh kit ding ahi. Moinu, Adam in Evi chu kagu kachang, kaphe kavova kona ati banga, Joseph Thangtinlen hi nahung kisemdohna tahsa banga nagel a ji dia nahin jot hinam? Henge. Kipa ume. Ahile agu achang, aphe avova nakigel Joseph Thangtinlen hin ahinkhoa lhahsamna le lhinlelna aneile, kei mopohna ahi ti nanop hinam? Henge, kanom e. Kipa ume. Ahile sopi Moinu, Paul in Ephesus bung 5 chang 22na a Pakai thua anun banga, napasal teu thu thun nungun ati banga, Christa jal a najipa thua nanun a najen jing ding hinam? Henge. Kipa ume, tuhin nakhut jet lang gei hung kitutu lhon le chun phante. Tuin, pasal pa in, moupa in, kanung nahin jui ding ahi. Dam nikho hung lhung hen. Dam nikho hung lhung hen. Veiset nikho hung lhung jongle. Veiset nikho hung lhung jongle. Vaichat nikho hung lhung hen lang. Vaichat nikho hung lhung hen lang. Hausat nikho hung lhung jongle. Hausat nikho hung lhung jongle. Christian insung khat semdohpi tei dia. Christian insung khat semdohpi tei dia. Pathen thahat sunga. Pathen thahat sunga. Nungchon talou dia. Nungchon talou dia. Keima. Keima Joseph Thangtinlen in. Hin. Hin. Nangma. Nangma Momoi. Hi. Hi. Kahinkhoa dia. Kahinkhoa dia. Kakichenpi nahitai. Kakichenpi nahitai. Kipa ume, tuhin mounu in kanung hin jui le phante. Dam nikho hung lhung hen lang. Dam nikho hung lhung hen lang. Veiset nikho hung lhung jongle. Veiset nikho hung lhung jongle. Hausat nikho hung lhung hen lang. Hausat nikho hung lhung hen lang. Vaichat nikho hung lhung jongle. Vaichat nikho hung lhung jongle. Vangphat nikho hung lhung hen lang. Vangphat nikho hung lhung hen lang. Vangset nikho hung lhung jongle. Vangset nikho hung lhung jongle. Christian insung khat semdohpi tei dia. Christian insung khat semdohpi tei dia. Pathen thahat sunga. Pathen thahat sunga. Nungchon talou dia. Nungchon talou dia. Keima. Keima Ningneingoi hin. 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 Nangma. Nangma Thangtinlen hi. Hinkhoa dia. Hinkhoa dia. Kajipa dia. Kajipa dia. Kahin jot nahitai. Kahin jot nahitai. Kipa ume. Tin nakhut chu tutu lhon chung kila lhon in lang. Tua hi khutjem aum ahile, Joseph Thangtinlen in kaji ahi mong tai ti vetsahna in khutjem chu hung kibupi tuh lhon le phante. Nangma Ngoilou Khongsai hi, hiche khutjem Mangbei hi kangailut kaji ahitai ti vetsahna kahin bupi ahi. Kipa ume. Nangma Thangtinlen, hiche khutjem hi kangailutna Mangbei, chule kahinkhoa kangailut kajipa dia kahin jot nahitai ti vetsahna kahin bupi ahi. Kipa ume. Tuhin mopa in mounu maikhu hi eihung lhodohpeh le phante. Tuhin Gollhang Joseph Thangtinlen, nidanga chu Moinu hi anu apa angsunga um nalai ahi, naji ahi naipon. Jachat thim heu heu a nana vet ji ahi. Tun vang naji ahi mong tai ti chu kipotchen tai. Hiche chun phatah in hin ven lang. Phatah in hin ven lang, nadei mong a ahile, henge kadei mong e hin ti le chun phante. Henge kadei mong e. Ahile tuhin nungah Moinu, nangin jong Joseph Thangtinlen hi nidanga chu naloipa ham ahile nadongmapa ham khat na nana mu ding ahi. Naji ahi nailou jeh chun. Tunia vang hi naji ahi mong mong tan. Jachat a nana vetna chu um talou ding ahi jeh chun phatah in amel hi hin ven lang. Ama hi mong mong nai nati ahile henge kadei mong e hin ti le chun phante. Henge kadei mong e. Kipa ume. Tuhin nakiangat tu lhon chu mipi lang khatvei ngal lhon le chun phante. Kipapina ni khut na beng ute. Tuhin, Pakai anga sopite ni hi hung ding suh lhon hen lang.